two leading trade fair organizers from Germany have expressed their optimism in China's exhibition market. China's exhibition sector has experienced a quick growth track. According to a report released by the China Council for the Promotion of International Trade in 2023, China's economic and trade expos resumed to the level seen before the pandemic. The number of economic and trade expos surged 117.1% year-on-year to 3,923, 10.6% higher than the level in 2019. The total exhibition area of such expos was 141 million square meters, 8.25% higher than that of 2019. 从整个的销售业绩来说呢，也已经超过了2019年的水平。我觉得一个呢是整个市场信心的恢复，我觉得是最主要的这个因素。2024年是我们的大年，换句话说，我们有一些2年一次的这个展览会呢，都会在2024年迎来它的这个举办。中国的展览会呢增长非常快，像中国有很大的这些市场在这儿，同时呢有很大的这些工业基础，比如像我们的这种汽车展呀，我们的这种工程机械展呀，我们的机器人展呀，都能在世界占到非常重要的地位。各地政府有很多的会展激励政策，这对会展来说是非常利好的一个消息。根据2023年的数字，我们中国是除了慕尼黑德国本土之外的第2大市场。那么我们总部也非常的确信，在未来的一段时间里面，我们还会是慕尼黑集团在海外最重要的市场。从基础设施的角度来说，还有从人才角度来说，从市场角度来说，我觉得中国呢将来会发展成世界第1大展览市场。而且呢，我感觉这个速度呢会越来越快。